Masakaw Explain, kabar sa basa na. Update man to rin mga pagari, discuss na no. Nami pantag si sagyang kaya kagi ako gagawi, nami kapagituga sa bato, agyang kaya Iran, nagugyang kaya Amerika, sabab, sagyang kaya Amerika, na tigliran amyokit, agyang ko tatalo, nabal, destroyer, agyang kaya manan yan, na Amerika, na tinimbak sira na Iran, kagiyaginan so Peter wa Iran, without warning that any vessels come udi na pagukit sung si sagyang Strait of Hormuz that we will fire timbak nami, we will strike without warning. So gina ni miyaw lola kagay na isa ko isagawi o kagay na te pa nga nagyang kaya isa ko isagawi te pa nga nagyang kaya si Trump miyokit sa yaman na Strait of Hormuz sagyang utwa sa timan na barko gito so Peter yan na operation tunotang uto operation nira Freedom Operation Freedom manan yan nagyang utwa mga barko may istaksan na pagunutan niyan kung kapakalawang niyan sa Strait of Hormuz. Ay manan yan na kagi si Misral na. Ay manan yan na tigilin ni Trump, ay manan yan na suldro, pagukit pagunutan niyan ng utang mga barko ro ay manan yan na may stock. So, tipo nga naging Amerika, miyon nasiran, sa timan na tinimba ka Iran na miya kapeto. So, kagip man ko gagawi, so just 2 days after that incident, na tipa nga ni Trump, na talotiman na mga US naval, pagukit siya manan yan, na Strait of Hormuz, na tinimba kaging Iran. Auto, miya kasanging isiran. Miya kapagitugas Iran sa after on. Why? Ay manan yan mga pagarya, na miya ka last 3 days, Peter Trump, agyang uta Operation Freedom. Ay man to, nasukon so may stock, asulid san sa Strait of Hormuz sa gatosan na barko. Napagaw, hindi gatosan o puluan, wala, napagaw kitang ni Trump. Paman nakuin niya na gus. Ay man niya, miya kay mapita, miya ulola, adna sa timan na barko Amerika, piyakaw na Iran ro, nabal. So kaya pa gatok yan sa nga straight na bada panimba kagi nga kuan abumba pamumba yagi nga Iran. So orian o kaya pamumbero na rami ka atras. Kaya kung makatras kay mapita clear si Trump sa tigin na amanan yan na pus di kitaros pasi agi nga na nakapag-escorter ka no mga rarangit ang mga tawanan. So amanan yan budno tumiya ka dugawi na kay ko gito so kagi ko gagawi. Ay amanan yan na oriyan ang utamiyaw lola na miyang pamana miyang warning aging Iran, Peter wa Iran. Diya mi kabaya ubud na kisusupu nagyang kaya Amerika si kapagukit aging kaya manan niya ng mga barko. Besides, pagiug kami, udi na miniug kami sa pagkukit sulangon ng mga barko inun tabu barko ay Israel ka diya midnanan pagkukitan. Na. Ari Abu Muhammad Hussein Amanuddin nari, miya solve so problema san. Hidayah M. Amer, kauto. So, manan yan, na miyang warning aging Iran, sa tigyan na, diya mi kabaya ubad na kisusumpat na Amerika. Kakana ba mi pagkalak na Amerika? Away. Sa pagukit, namibal siran sa platform. Saya ka no register. Maka-register ka no, nambugang ano sa schedule ka pagukit tiyo. Kauto. Miya kalubo dira nga internet. Miya da so checkpoint baka sigedro na tiga kata so teke taka di. Kaya mana niya through internet. Now, yang otakya parang warning kapang warning aging Iran na tanto ko mailot. So, just 2 days after o 3 days after nakauto. Yang otak talo timan kaya kagiya ang mga barko udi na mga naval, Trump, na piyakaw kitiran sa Strait of Hormuz. Ay manan yan, without informing Iran, na miyukit siran. O pa man na, kabubutangin sa mga tawanan. O ay. So, kay ko makatadul sa street, na bayran da pamumbay. Piyamumboy ni Iran.
So miaka tido wasiran. Ayama na niya na miaka Agian nga mambu Amerika na tingna we have a right to defend ourselves. Ting mambu era na siyo pagi so pangitaban nami. So tinimba kami skano. So gina ni latest balitasan iman to napamatian tanong si Sagyang aya kaya pakaukit yan sa nga kabar sa Basam Ranao mga news agency. Actually nada ka na ma-review na naya ko ka pangupin. Kagi gusto na miya ko mako na last utso. Pangulilat tap na kinagu dita pelakay. Why? Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rabbi srahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shout out terkasan Anwar Adam. Pitu ka nga nakapman agi nga iya mga tao. Bumati nakararangit asiran na anagya migira kan sa 500 star. Lango-lango na minibigay niya na 800. Namatan siya kitwa. Uy, kanaba kon miya ribet, kapkububay niyan rakano to. Trump says US-Iran ceasefire still in place after exchange of fire in Strait of Hormuz. Giyang kaya headline na miya panutul siya. Giyang kaya BBC. Bapya panatigyan agyang kaya kaya pakapagituga sa timbak bomba agyang kaya Iran kagya ko gagawi na swatigyan so kapasadan. Meta tadi nagu kapangilas isa ka sagyang utwa agreement ayamanan niya na tanitiya sa ceasefire na ayamanan niya na season din aguda pan mabaruba. Bapya paniyamanan niya na kaya pagituga Iran sa Panglo. US President Donald Trump says ceasefire is still in place with Iran despite a clash between Iran and US naval destroyers in a Strait of Hormuz for which both sides blame each other. Ayman yan na swatigyan so ceasefire. Udi na mitatadisan a ceasefire. Why? Nadid na tigyan malin despite clash between Iran US naval destroyers in the strait. Bapyap na tigyan agyang kaya kaya pakapagituga sa timbak Panglo agyang kaya makambabala sa Strait of Hormuz. Both sides siran na dua tigyan na emanan yan na disiran di sendita. Oy sagyang kaya miyaw lawla. The US said Iran lands missile, drone and small boat against 3 of its warship. US said Iran lands missiles, drone and small boat against 3 of its warship in what it's called unprovoked attack. Trump said Iran trifled with us today. Ayaman na niyan na Petero agyang kaya si Donald Trump. Kagitigan ko gagawin agyang kaya yaman na niyan na Iran na tinimbak kameran. Tinimbak Iran na tigyan agyang talo teman a warship. Katin mo ready timba ka. Warship besaya ini suldiran ro. Atib dera no na repa ka kay miya lagu si Rambu. Ayaman na niyan na tinimbak kami niya tinimbak tiga gyang kaya Amerika tinimbak Iran so talo teman. Ang mga warship, man na niya nagutos ng mga tangke di gira. Ito na ni. Mga vapor di gira, gyang kaya, man na niya na Amerika, agya ada ko na sabab, o di na unprovoked. Ito naman di unprovoked. Kaya man na niya, walang dahilan. Iran top military command, meanwhile, allies, the US had targeted an Iranian oil tanker and other vessels approaching the Strait of Hormuz and carry out aerial attack on vessel coastal areas. Pagsagyang kaya mini report na padro panatigyan na sumiop mambu agyang kaya Amerika na adin ko na tinimbakiran hinihilaan ito no to alleged paman na aya katawiran na aya ilayan ni ranon nagyang ako na oil tanker absul chagyang Strait of Hormuz approaching the strait man na niyan na absul chagyang Strait of Hormuz na tinimbak kon mambu agyang kaya man na niyan na Amerika. The flare up come a day after Iran and foreign minister had said it was considering a US proposal to end the war.
And further sign of the fragile of the ceasefire, early on Friday, United Arab Emirates Ministry of Defense said it is defenses were actively engaging with missile and drone attack from Iran. Ay manan yan na padsa natigyan na alliance sign. Agyang aya fragility. Ay manan yan na pamanaging atigyan na maad na si spare. Peter agyang United Arab Emirates. Miyag comment sa nga miyaw lola. Tigyan na ginan na tigyan ni Muayan. Why? Muayan. Ginan na tigyan ni Muayan. Agyang aya maad na si spare. Why? Rop paman na baburkirkiga si spare paman na huyang atigo Bisaya. Why? Fragility. Ginan na tigyan ni Ilayan. Udi na mo ayan agyang kaya minita di si spare akwan. Malam ka si spare. Peter Opanagya, Ministry of Defense said in air defense were actively engaging with a missile and drone attack from Iran. Mananin na agyang tigyan na mata na United Arab Emirates ka sumasay din sa Amerika. Ay mananin na ginanatigyan mambu na actively engaging. Ay mananin na dinipinsera na ginawairan mambu. The ministry later said 2 ballistic missile and the UAV had been launched from Iran, resulting in 3 moderate injuries. Iranian state media initially report explosion. The ministry later said, na oriano to atigyan na agyang kaya ministry, agyang kaya United Arab Emirates, 2 kontiman na ballistic missile, agu UAVs had been launched from Iran, resulting in 3 moderate injuries. So, man na yan, nagyang miyabati ako nagyang ako, na paman nagyang ako na Iran, natin imbakiran nagyang United Arab Emirates, nakatero miniport siya na adungo na 2 timan, a ballistic missile, miya salo Iran, ang makapupuon sa manan yan na Iran. Sa kesa pa natigyan, nagyang 3 miya angalon, moderate injury. Iranian state media initially reported explosions in the Strait of Hormuz on Friday. Friday kini kagyo ang miyaw lawla. Describing them as an exchange of fire with enemy. Meanwhile, local media reported explosions were heard in Tehran. Ay manan yan na miya panutulag yung Iranian state media na gingatigin na miya nagabot mga explosion bato sa nga Strait of Hormuz kagiatigyan ko Friday. Adi kapakaya miya lolo to nagi na Friday na miya nagiran ro panatigin na mga adi imbabato sa Strait of Hormuz. Exchange of fire with the enemy na to. Peter yung Iranian state TV na natigin na miya nga anaga mga explosion. When you say explosion na min bato, dataro pa mauwan, miya nagisa kwa, mala bato. Miya nga nagatigyan nagyang mga ala bato, why? Describing an exchange of fire with enemy. Nagiatigyan na di makasumbi, o di na ngoto di makasumbi bato, why? Saya man niyan na ko mga riduwe. Sama no to na Amerika guiran mitidawaro sanguta Strait of Hormuz. Manto ko no to Friday. Not long after, statement from Iran top military command said US aerial attacks struck the coast of Bandar Khamir, Sirik and Qism Island. Sama no to na oriano kaya pakatidaw agyang nga Amerika ugyang nga Iran san sanguta Strait of Hormuz. Not long after, datigyan pang ate, nagyang kaya military command, ay United States of America, aerial attack struck the coast na sumiyop mambugi nga America through aerial attack. Why na pianim ba kaya nagyang kanan na, ay maana niya na Bandar Khamir, Sirik, and Qism Island. San sa badiwan ng Strait of Hormuz, sa Strait of Hormuz na pagkapi ko kasi. Nagina ni pia mumbu ni rana saya. Nagina nga sa tampar si sakawanan na era nanan. So gina di pada gina ni pada di pagago. Wait na ma-occupy na Iran.